Үүтээҥҥэ көрсүү. Ыраах үт сиригэр, кыараҕас үүтээҥҥэ. Бүтэһик булчут, тиһэх табаһыт, кэлэр кэм урааҥхай сахаларын көрсөн, күннээҕи кыһалҕатын кэпсиир. Билиҥҥи олох очурдарыгар охсуллубут оройун имэринэр, кэтэҕин тарбанар. Бу киһи саха аатын абырахтаах сон оҥостон, кыһыҥҥы чысхаантан хаххаланар. Тоҥус тугу да биэрбэт үрдүк солотун сүгэн, тоҥ маардары, хаардаах тайҕаны, соҕотоҕун иччилээн бултуур буруо таһаарар, эһэкээнигэр күн аайы ас кээһэр. Сахалыы ситэ саҥарбатар даҕаны уу саха оҕонньорунуу сэмэйдик дьаһанан, чаахаан иитэр, илим үтэр, уот оттор. Сахалыы олоҥхолуур сайдам ыччат Париж, Шанхай куораттарга суол тэлэн, албан аатырар кэмигэр кини эрэ утуму салҕыыр. Ыраах ыт сиригэр кыараҕас үүтээҥҥэ бүтэһик булчут, тиһэх табаһыт, сахалыытын умнан эрэр саха оҕонньоро сахалыы олоҕун салгыы туруулаһан саарбаны сонордуур собону илимниир, Байанай бэлэҕин харах уутугар мэнэйдэһэр.